nar su heng ang mi te ta hi vanram chu ni si a atia ni. Ngakchia te ni a si ruangah hin kaa lawm tuk. Baibal ah kan hmuhmi cu ngakchia kha ka sinah rak ratpi hna u, hnawl hna hlah u ti kha kan hmuhmi si ca hin kaa lawm tuk e tuchun ni he. Chulai changah chuan heng ang mi te ta hi vanram ani chuan naupang te nena min te khin chuan Pathian a duh ber chu ama tel lovin engmah kan ti thei lo ni tih hriat hi a duh ni. Mihi ngakchia pawl caah hin Pathian nih Pathian nih a auhmi hna si a si ahcun Pathian tel lo hin zeihmanh kan tuah kho lo ti kha thei hna seh ti kha kan duhmi a si. Naupang chuan a hma hun tam tak hi a nu le pa ah a innghat a. Ngakchia tampi nih cun an nu le an pa ah hin an ṭhawnnak kha an chiah. Chutiang chiah chuan kan Pathian hian kan hma hun leh engkimah amah ringa amah a innghat hi a duh ni. Cu bantukin cun Pathian nih hin zeizong vialte ah hin amah ah hin i hngah hi a duhmi a si. Naupang chu kalna awm kawngah chuan zirtir ula a upat hnu pawn a thlah lovang tih Bible chang hi nu leh pa chuan kan duh em em mai a. Nu le pa nih hin ngakchia cu a kalnak ding lam kha cawnpiak hna u law upat tikah khan a pial lai lo ti kha kan chim lengmang. Enge kalna awm kawng chu ni tang? Zeidah kan kalnak lam cu si? Bible ah tho kan hmu a. Bible ah cun kan hmuh. Isua hi kong le thutak le nunna chu tia ni. Jesuh hi lam le thutak le nunnak cu si ti kha kan hmuhmi si. Kan fate naupang te an kalna awm kong kan kawhhmuh tur chu Isua hi ni. Kan fale hna an kalnak lam kan hmuhsak dakmi cu Jesuh hi a si. Voi nih heti zat naupang Pathian buk ah kal thei le inkhawm thei a nu le pa ten in zirtir hi lawmawm ka ti tak zet a ni. Tuchun ni ah ngakchia mah vialte Pathian biaknak hmunhma ratter khomi nan si hi nan nu le nan pa nu le pa vialte hna hi fak nan nan phu tuk lawmh nan phu tuk. Zoram chani soyang chia hian Krista sipai atan kan hual tlat a ni. Tunai ah Zoram chani nih a chim bantukin khan Jesuh Khrih caah ralkap ṭha si dingin thimmi an si, chiahmi an si. Kha kha thuma ka nei chu ni phot se. Ma cu ka van chim duh hmasat bikmi cu si ko seh. A hmasa in Pathian thiang nih mi lo chiarang. Bible ca kan rel hna lai. Luka bung 15 caang 22. Thawngṭha Luka a ngan 15 a hme 22. Nimahsela a pa chuan a bawite hnenah puan ṭha ber kha han la thuai ula han sintir rawh u. Sihmanhsehlaw a pa nih khan a sinum kha a auh hna i khulrang in puan ṭha bik kha rak pu u law eih u. A kut ah zungbun te a kepha pheikhawk te an buntir rawh u. A kutdong ah kutdong hrol hrol u law a ke ah kedenh denh u. Sebawng no thau tak kha han la ula talh rawh u. Cun va kal u law cawfa a thau bikmi kha va la u law va that u. Hlim takin i ei ang u. Lunglawm ngai in puai tuah u sih. He ka fapa hi a thi a, a lo nung leh ta a nih hi. Zeicahtiah hi ka fapa hi a rak thi sihmanhsehlaw atu cu a nung ṭhan. A bova kan hmu leh ta a nih hi, a ti a. A rak tlau sihmanhsehlaw atu cu kan hmuh ṭhan cang, a ti. Tichuan hlim takin an um ṭan ta a. Cuticun puai cu hram an thawk. Voi nih hian fapa tlanbo chanchin aṭangin ka testimony ka rawn share dawn cheu a. Tuchun ni ah hin fapa tlau timi thawngṭha in hin keimah nih tette ka van khan lai. Mi tui ne maw fapa pahnih a nei a. Mi pakhatkhat nih fapa pahnih a ngeih i. A fapa naupang zawk chuan a pa hnenah ka pa ka rochan ai min pe rawh tiin a dil a. A, a fapa hniang deuh nih cun ka pa ka tinco dingmi ka ro ra ka pe tiah a hal. Tichuan a pa in a pe a, lam hla takah a fapa chu a kal bo ta a. Cuticun a pa nih a pek i lamhlatpi ah a fapa hniang cu a kal. Khalai chin chi han ngaihtuah teng u. Khaka zawn tak kha van ruat hna u sih. Pathian hnenah aṭangin malsawmna kan dil ṭhin a. Pathian sinin hin thluachuahnak kan hal tawn. Hausakna te kan dil ṭhin a. E, rumnak te hna zong hi kan hal tawn. Kan thinlung duh zong tam tak Pathian hnenah kan dil ṭhin a. Kan thinlung ummi kan lungthin kan saduhthah kha Pathian sinah kan hal tawn. Mahse a cang chuan Pathian hnen aṭanga hlat taka min siamtu ni ṭhin a ni. A caan ahcun Pathian he hlatpi ah a kan siamtu an rak si ṭhan tawn. Pathian malsawmna kan don tam tak i amah min hnaihtir aiin min hlattirtu tam tak a ni thei a ni. Pathian thluachuah kan donmi tampi hi amah he i neihnak cha in cun amah he a kan hlattertu ah khin an rak cang tawn. Cu fapa tlanbo chuan a pa hausakna zong zong a rochan ai chu lam hla takah chenin a nung a. A fapa a tlaumi nih cun a fa a pa thil vialte a pa ro cu aa lak i lamhlapi ah amah a duh ning le amah a nuamhnak a ti ning in a va cawlcang. Ka hun kal to ka ngaihtuah ṭhin a kei pawh. Keimah zong ka nunnak a liam ciami ka van zoh ṭhan tikah hin. Ka naupan lai chuan lehkha thiam thei tak kan i ṭhin a. Ka ngakchiat lio ahcun cathiam ngaimi khi ka rak si. Nu le pa te pawn an fate zil nan an hmang ṭhin ani. Nu le pa cheu zong nih khan ka nun kha an fale tahchunhnak le cawnpiaknak an rak hman tawn hna. Kan school ah pawh zirtirtu te duhsak ka hlawh em em mai a. Sianginn zong ah hin cawnpiaktu hna i usa peknak khi ka rak tong ngai. Tichuan kan tleirawl chho ṭan ta. Cun ka van upa deuh i. Ngaihzawng neihna cang the an hre chho ta ni. Tlangval neih te kha ka van thiam ve i. Tichuan in bialpa kha ka nei ta. Cun tlangval cu ka van nei i. Ka nu le pa te hin an duh lo em em mai ni. Ka nu le ka pa nih khan an duh lo tuk. Ka pa khan he tiang nen chuan Christian chhungkua in din lo ang ṭhen rawh min tia ni. Ka nu le ka pa nih metihin cun Khrihfa chungkhar khar nan dir kho lai lo i ṭhen u a kan ti. Mahse ka hmangaih ve tlat to bawk sia. Sihmanhsehlaw ka duh ve tlak a hmangaih tlat anih cu. Tichuan ka nu le pa thu ai chuan chu ka bialpa chu ka thlang ta zawk a. Ka nu le ka pa bia ngaihnak cha in cun cu ka da ka tlangval pa cu ka thim deuh. Tichuan kan in nei a nau ka pai ta. Kan i nei i nau ka pawi. Kan in neih hlim te chuan ka nu le pa ten a that nan lo hre lo nih hi ka te ka in ti thei lutuk ani. Kan i neih ka ahcun ka nu le ka pa nih hin a ṭhatnak pakhat hmanh an hmu lo i si ko ka ti i keimah le keimah kha khi ṭha thiam khan kaa ti tuk. A tirah chuan ka hlim lutuk a. A tirah cun kaa lawm tuk. Ka nu le pa te an mit lo dil zawk ani te ka lo te a. Ka nu le ka pa nih hin an hmuh an i hmuhter lo bia si tiah ka ti. Tichuan nau ka pai ke in entir ta. Cun nau ka pawi i ka va zohter tikah cun. Ka pasal chuan kan ni neih kum chan ve thlen chuan kut min thlak te zing ṭhin a. Ka pasal nih cun kan i nei kum cheu hrawng a si in khin ka cungah khin kut a ka thla a ka vuak tawn. A cangin ngaihzawng dang te min neih sana. A caan ah cun nungak dang te hna khi a ka neih tak tawn. Tunah chuan makeup man to deuh in ka mit te hi ka ron hnawih dum a. Atu ahcun hi ka mit hna hi matihin a nak mi hi ka van i thuh cang. Khang hun lai chuan mit hi hnawih dum a ngai lo re permanent eyebrow hi min siam sak ṭhin e ka pasal khan. A hlan ah khan cun kan pa nih khan mit hi eyebrow siam hau lo tein hin a ka tuah piak lengmang ti cu a ka vuak i a ka thonghnak khan ka mit kha duk peng ti duhnak si. Ka in chir em em mai ni. Ka ngaichih tuk ṭhan. Tichuan fapa tlanbo pawh chu a tlanbo na hmunah chuan ṭam a lo tla ta sia. Cu fapa i fapa tlau pa kha a va tlaunak ah khan zei kan ti lai mangṭam a rak tlung. Chu vok in ka bulah chuan eitur pawh nei lo a awm lai chuan a pa hausakna a ngaihtuah chhuak ta a ni. Vok inn pawng i a um lio, pawṭam ngai i a um lio ah khan a pa rumnak kha a van ruah. Chutiang chiah chuan kei pawh ka pasal nen kan inneih lai chuan nau ka pai a, thisen ka test tir ta a. Cu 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 lio ah cun keimah zong kan pa he kan i neih i cuti kan um lio ah cun nau ka pawi tikah khan ka thisen kha i sizung ah khan ka vai test. HIV ka kai thu min hrilh ta ni. HIV na si tiah an ka ti. Min ṭhawng em em mai a. Ka ka khuaruahhar ka lau tuk. Ka rilru hin na ngoih ngoih mai ni. Ka lungthin hi a fak tuk hringhran. Mahse a rukin khang lai chu kan ram ah HIV an thin hrik an en dong ṭhin a. Makhaka lio ah khan kan ram ah khan kha bantuk HIV timi cu AIDS mu ma kha bantuk pawl kha an rak i zohkhenh tawn hna. Ka nu le pa te ti rilru hriam loin ka pasal nen kan tuar dun thei alawm ka tia ni. Ka nu le ka pa an lungthin fahter lo le harsatnak va pek loin hin kan pa he hin tuar ko si ti khin ka lung in ka ruah. Khati khop a kut min thlak le rilru na min siamtu kut ah khan ka la in hngat hram hram a. Mah bantukin khan fahnak lawngte a ka pe i a ka vuatu pa ka pasal a si ko natein amah ah khan kaa hngatchan tho ko. Tichuanin inn ah ka hawng a ka pasal bulah chuan ka nihna ka hrilh ta. Mah din cun thisen ṭhetnak in cun ka rak ṭin i ka ka pas a pasal ka pasal sinah cun thihin ka ti. Kan in nei thei taw lo vang tiin inn aṭangin min hnawt chuak ani. Ka pasal nih cun zeitindah ka ti tiah cun ka rak ṭin le cangka cun kan i nei kho ti lai lo, kan i um kho ti lai lo tiah inn in khan a ka ṭhawl. Fapa tlanbo chuan engmah bel tur a nei tawh lo va, a pa hausakna chiah a rilru a awm ang chiah khan kei pawh khang zong zong nun beidawnna nun hreawm zong zong ka paltlang khan Pathian bak hi ka rilru um lo ni. Amen. Mah bantukin khan fapa tla fapa tlau pa nih khan a zeizong vialte a dih dih hnu ah a pa inn lawng te a va ruah bantuk khan kei zong ka sining vialte ka pasal nih a ka tuah to ning ka sining vialte hna ka van i tuak dih tikah khan Pathian lo ah hin cun kirnak kha ka nei lo ti khan ka lungthin ah khan a rak um. Kei in hngahna ka pasal in bin ṭhen tawh bawk sia. Ka bochan bikmi ka pasal nih le a ka ṭhen cang fawn. Khawvel in min en dong dawn a ka mihring pui kan ṭhenawm khawveng ka tena min en dong dawn ti a hlauhthawn ka nei bawk sia. Ka minung hawi le hna le ka pawngkam le ka innpa chakthlang hna nih khan an ka zoh le an ka nehsawh le ti kha le ka ka thinphang fawn ka ka tuak fawn. Ka nun kha khawvel ah dam nuam ka ti lo. Thi dawn ila Pathian ah piantharna ka nei bawk si lo a ka nun kha hriam em em mai ni. Mah lio ah khan ka nunnak ah hin nuamhnak a um lo. Sihmanhsehlaw ka thi lai i piantharnak le ka nei fawn lo ti hin beidonghnak in ka nun hi ka khat i launak in ka khat fawn. Fapa tlanbo chuan khawnge ka pa hnenah kan kir teh ang an inn ah ei sen lo a awm kha maw i chia law pakhat angin min siam ve rawh tiin ka ngen ang tiin fapa tlanbo chu a pa hnenah a kir a. Fapa tlau pa nih cun zeitindah ti tiah cun ka pa inn ah cun ei cawk lo thilri kha a um ko. Cu ruangah ka pa sinah cun ka kiar ko lai i sin um tal zongah khin a ka lak ko hnga lo maw ti kha lungthin in khan a ruah. Lalpa voi khat chiah i fanu ṭawngṭaina hi min chhang leh rawh aw, tun chiah chu min chhang leh rawh tiin ṭap chungin Pathian ka ngen a. Cu lio ah cun mah kha ka lungthin in khan kha bantuk ka ruah in khan Pathian sinah thla ka cam i Bawipa zaangfahnak tein na fanu hi rak ka zaangfah rih law ka thlacamnak hi rak ka theihpiak rih tiah khan thla ka cam. Jeremiah bung 24 chang 11 thu hmang khan Pathian chuan ka ṭawngṭaina min chhang ta ni. Jeremy bung a ngan 23 a hme 11 in khan Pathian nih ka thlacamnak cu a ka leh. In hun hnuhnung tawp ah chuan beiseina nung pe tur cheuin thil ṭha lo ni lovin ṭhatna ka ngaihtuah sin tiin min chhang a. Amen. Nan hnulei bik ca caan le kum ah cun nanmah caah a ṭha lomi si loin a ṭha bikmi thil kha kan tuaktan piak ko hna ti kha Pathian nih a ka lehnak si. Chu Pathian aw ka hriat aṭang chuanin voini ah hian piantharna ka nei phah ta ni. Amen. Cu bantukin Pathian bia ka ngaih hnu le ka theih hnu in cun atu ah cun piangthar ka si cang, hrinṭhanmi ka van si ve cang. Bible ah kan hmu a, fapa tlanbo kha a pa hnenah ngaihdam a dil avangin a pan a ngaidam angin kan hre ṭhin a. Bible ah ti i fapa tlau pa nih khan a pa sinah khan ngaihthiam a hal ruangah khan a ngaihthiam tiin Bible ah khan kan hmu kan chim. Mahse a ni lo. A fapa in a ngaihdam a dil hma dih khan a pa chuan a ngaidam daih tawh zawk a ni. Amen. Makhat khan a rak si lo. A pa nih cun fapa tlau pa nih khan ngaihthiam a hal hlan hrimhrim khan a fapa cu a rak ngaihthiam cang ko ti kha a rak si. Kei pawh Pathian ka hriat hma dih khan amah Pathian chuan min lo hre tawh a. Pathian nih kha keimah zong nih hin Pathian hi ka rak theih hlan hrimhrim khan Pathian nih hin a rak ka theih cangmi ka si. Nangnin min thlang lo keiman ka thlang cheu ti ziak ang khan. Nanmah nih nan ka chim lo, keimah nih kan chimmi hna si tiah ṭial bantuk khan. Tichuan fapa tlanbo chu ral aṭangin a pan kha nghak lel em em in a lo thlir a. Khattelei kam in khan a fapa tlaumi pa cu a pa nih khan rak kir cang seh ti i ruahchannak lianpi le vei in a rak zoh lio ah khan. A pa hnen a thlen chuan a pan a lo kuah a, a fawp a, a ir a chuk tuah a fawp a ni. A pa sin a rak phanh tikah cun a pa nih a pom i a hnamh. Ka hun kal tawh ngaihtuah le tila vui ni hin Pathian hmangaihna dong tlak lo ber ka niang. Ka nunnak hi a kal ciami a liam ciami ka nun ka zoh tikah hin Pathian dawtnak hi tingco ding hin kaa tlak hrimhrim lo. Tuiril ka nih lai le nu pum chung remkhawm ka nih lai khan Pathian chuan min lo hmangaih daih tawh a. Ka nu pachung i ka rak um lio te hrimhrim in khan Pathian nih cun a rak ka dawt cang. Amah Pathian kan hriat hma ṭang tawh hin Pathian hian a hmangaihna le khawngaihna min chelh tlat tawh a ni ti i hre thar ang u. Pathian kan rak theih hlan hrimhrim in hin Pathian dawtnak le a vel nih hin a kan khi awh cangmi le a kan hren cangmi kan si ti hi tuzingka hin thei ṭhan hna usih. Tichuan a fapa chuan a thinlung a ngaihtuah ang chiah chuan a pa hnenah ngaihdam a dil a. Ka pa vanami le hnenah thil ka ti sual a, i fa a vua tlak ka nil tawh lo ve, i chia law pakhat ah min siam ve rawh tiin a pa hnenah a ngen a. A fapa nih cun a pa sinah cun na fa ti ding zongah kaa tlak ti lo, cu ruangah cun na sinum pakhat bantukin khin rak ka rak ka hmu ko, rak ka tuah ko, na sinum ah rak ka la ko tiah a ti. A pa chuan puan ṭha ber kha han la ula ka fapa hi an sin tir rawh u a ti a. A pa nih cun puan ṭha bikmi kha van la u law ka fapa hi van eih u a ti. Pathian hmangaihna hi thu mai a ni lo, a takin kan nun ah lan chhuah tir thin a ni. Pathian biatak cu a bia lawng in a si loin kan nunnak ah hin a tak in a rak langhter tawn. Puan ṭha ber han la ula han sintir ro a tiang chiah han kei pawh a hmangaihna le khawngaihna hmanga tuam hlawm thuam ka ni a. Kei zong puan ṭha bik kha lau law fapa tlau pa cu thuam u chin u a ti bantuk tein khan Pathian dawtnak le velngeihnak in kei zong hi thuammi khuhmi ka si ve. Lehkha pawh zir sang lo ka ni a. Ca catang zong a sangmi ka si lo, ka cawnnak a sang lo. Pathian in a malsawmna min thuam taktak cu tunah hian ram 12 chuang hi ka rawngbawl in ka kal tawn i. Pathian nih thluachuahnak a ka pek ve i a ka thuamh taktak cu ram 12 ah hin Pathian zaangfahnak thawngin a bia chim dingin ka phan ve ka kal ve cang. US pawh hi voi tun tum hi ka voi riat ron kalna ni tawn i. US zong hi atu hi voi riat ka rak phanhnak a si cang. Engtikah mah ka thla thlam lo cang a kal pawh ka kalsan lo ang che titu Pathian kei cu nitin hian min cawm thin a ni. Amen. Zeitik hmanh ah ka kaltak lan kaltak hna lai lo a titu Pathian nih hin nifatin tein hin kan nunnak hin a kan cawm tawn. Tichuan fapa tlanbo cu zungbun a bun tir leh a. Cun fapa tlau pa cu kutdong hrolh kha a hrolh ve fawn. Amah ringtu Pathian a mi te hi voi nih hian zungbun bun tir kan ni ti hi in hre thar leng u. Amah a zummi hna a fale hna hi tuchun ni ah hin zungbun hrukmi kan si ti hi a thar in thei ṭhan hna usih. Sual le ramhuai te cunga thunei suam hinga thuneihna tura zungbun bun tir kan ni ti hi hre thar leng u. Sualmi le miṭhalomi laknak ding ca i khamhnak ding caah khin zungbun buntermi kan si ti khi thei ṭhan hna usih. Tichuan pheikhawk a bun tir a. Cun phana keden a denhter ṭhan. Pathian in a mi te a kona ah hian a duh ang zawng le ama tana rawngbawl tur hian pheikhawk bun tir kan ni ti hi a thar in i hre thar leng u. Pathian nih a kawh-aumi hna fale hna hi amah duh ningin a rian ṭuan ding in kedenh denhtermi kan si ti hi thei ṭhan hna usih. Pathian hnen aṭang hianin malsawmna hmanga thuam nih cu kan duh a. Pathian sinin hin velngeihnak le dawtnak in hin thuamh cu kan duh. Pathian in a malsawmna hmanga thuam nih kan duh ti kan soi tawh cu amen ring takin kan pe thei. Pathian nih zaangfahnak in thluachuahnak tampi pe seh ti timi thawngṭha kan theih tik cun amen kan pek khawh. Isua minga ramhuai le sual cunga thuneihna neih pawh hi kan duh ni. Jesuh Jesuh min in hin khuachia pawl sinah hin nawlneihnak neih zong hi kan duh tho ko. Mahse a thuang le a duh ang chuan rawngbawl a nung tura a tan chuan nung tura a pheikhawk bunpui erawh hi chu kan thei lo a ni. Sihmanhsehlaw amah bantuk i nung ve dingmi le amah nih bantuk i harsatnak tuar ve i amah nih a kan timhpiakmi kedenh denh ve kha cu kan duh lo. Voi nih hian enge Pathian malsawmna le Pathian thil tih theihna tam tak hi kan la experience lo na chan hi amah Pathian ah fel lo na um lo a, keimah nih zawk ah hian fel lo na chu a um zawk a ni. Nihin ni ah hin Pathian nih a kan ting ning in a rian kan ṭuan khawh lomi hi kanmah lei kam ah hin fel lonak um ruangah si. Pathian lei kam ah cun zeizong vialte hi a fel dih ko. Ama ṭang, ama vang, ama tan a nung tur kan ni ti hi i hre thar leng u. Amah caah hin zeizong vialte ah hin nung ding kan si ti hi a thar in thei ṭhan hna usih. Mi hausa pakhat te thin tu kha Bible ah kan hmu a. Tahchunhnak i Bible nih tahchunhnak a lakmi mirum pa kong kha kan hmuh. Zirtirtu catuan nunna vanram ah ka kai theihna tur eng thil nge ka tiang ti na zawt a. Cawnpiaktu zungzal nunnak ka hmuhnak ding caah hin zeidah ka tuah lai tiah a hal. Dawt soi su uire su i nu le pa cawimawi ro chung zong zong cu ru su ti te chung zong zong cu tiang che a ti a. Na nu le na pa hleng hna hlah, fir hlah, lai va nawng hlah ti vialte kha a chim i cu vialte cu ka tuah ko a ti. Cu mi hausa pa chuan khang te chu ka naupan lai ṭang ka zawm dih to lawm a tia ni. Kha cu ka ngakchiat tein na chimmi vialte cu ka tuah dih cangmi a si. Keini pawh kan nu le pa ṭangin kan pian hlim aṭangin Christian in kan rawn piang a. Kannih zong kan nu le kan pa hrinsornak in khan Khrihfa in kan rak chuak i kan rak Kan nu le pa sakhaw von kan rawn von ringawt hi i thlamuanpui ringawt lo ang u. Nu le pa sinak Khrihfa sinak in khan kan ṭhanmi Khrihfa sinak lawng kha i tlaih hna hlah usih. A taka Krista nun neitu kan ni a poimaw ni. A tak in Khrihfa simi Pathian fa si kan si kha kan herh. Cu mi hausa pa chuan in i khatiang anga thil ama hnena thil a dil khanin engkim ka nei vek ka ti vek to lawm ka naupan lai aṭang tawhin ka ti to lawm ti a soi hnu khan. Mi mirum pa nih Jesuh sinah zeizong vialte ka tuah dih cang ko, ka ngakchiat tein ka tuah cang ko a ti lio ah khan. Ani le i nei zong zong hral la pachia te hnenah pe la mi zui rawh a ti a ni Isuan. Mati si ahcun na neihmi vialte cu zuar dih law mi sifak kha va bawm hna law ka hnu ra ka zul tiah ti. Cu mi hausa pa cu a lungngai ah Isua cu a kalsan ta a. Cu mirum pa cu a ngaih a chia i Jesuh cu a kaltak. Kan neih zong zong caan ah Lalpa tan a ke pen hi cu kan ngam lo ani. Kan neih vialte kaltak in Bawipa ca i pek hi cu kan ngamh lo. Lal Isua chuan a zirtirte hnenah chuan nu emaw a pa emaw a pasal emaw a fate emaw keima hming avanga caan chu he leiah ngei hian ka rul ang tiin a chhang a. Jesuh nih Baibal chungah a timi cu keimah ruangah a nu maw a pa maw a u a nau maw a kaltakmi hna cu vanram ah khan laksawng an hmu lai tiah a ti. HIV hmalakna dawn ah tura ke ka pen dawn khan ka ngaihtuah let thin a. Mi tin min soichiatna tur te, min hmuhsitna tur te, min thinhrikna tur te ka ngaihtuah let hian chung zong zong ka ngaihtuah chuan a tirah chuan ka huphur ani. HIV AIDS kong in hin zei kan ti lai hmalaknak ding ca le va tuahnak ding caah khan kaa timhtuah lio ah khan mi vialte i soichiatnak le mi vialte i ti ti kutdong sawhnak te hna kha ka inn lai timi ka ruah tikah khan cun ka lungnin in hin ka ṭih cu ka ṭih ngaingai ko. He lei ah nge ka rul ang che ti hi kei cu a takin ka nun ah hin a thleng ani. Hi Jesuh caah nan caanmi um si cun vawlei hrimhrim ah hin nan hmuh ṭhan lai a timi kha ka nunnak nih cun a zumh. Chuvang chuan Krista tana nung tur leh ama tan chauh a nung tur hian kan thinlung hi kan inhawn hi a van pawimawh tak em. Jesuh Khrih ca lawnglawng ah hin nung dingin hin kan lungthin hi kan i on hi a rak biapi tuk. Fapa tlanbo kha a lo haw khan lawm lo pakhat a um a. Fapa tlau pa kha a rak lawi ah khan aa lawm lomi pakhat a um. A unaupa ani. A unaupa kha si. An unaupa chuan a pa hnenah kum khaw hi leh chen i tan rong ka bawl tawh a, ka tan kelte pawh min telsak lo tiin a vui a. A unaupa nih cun hi kum mah vialte hi nangmah caah hin rian ka ṭuan i ka um i vok pakhat zong hi na ka thahpiak bal lo. Rawngbawltu tam tak hi chu kan ni kan rawngbawlna ah Pathian in a duh dan anga min chhan let lo chuan vui chang kan nei thin a. Pathian rianṭuantu minung tampi zong hi kan si ve. Pathian nih kan duh ningin kan thlacamnak kan leh lo tikah hin kan vuivai tawn. Lalpa i tan kha le chen ka ṭawngṭai i tan ka in pe a, i tan kohhran tan tiin ka hun le tha ka seng a, mahse ka ti nge ka chungah heng thil hi a thlen tiin rum chang kan nei fo thin ani. Bawipa mah tluk in hin nangmah ca hin ka pe atu kum caan tiang tu bantukin hin na ca hrangah hin ka nunnak ka pe zei ruangah dah ka thlacamnak na ka leh lo zei ruangah dah tu chan hi matin na ka tuah peng ti hin phunzai caan lungthin ah khin buai caan hi kan nei tawn. Khawvel sual a tlan mek te le Vawlei i sual i a kal cuahmah mi hna le a tan a rongbawl mek te Pathian in angkhat vekin a fate kan ni a. Sorry. Angkhat vek a hmangaih le a fate kan ni a. Misual mi hna le Pathian rianṭuan mi hna vialte hna zong hi hmunkhat te ah aa khat dih in Pathian nih hin a kan dawt dihmi kan si. Chuvang chun Pathian rong kan bawl reng lai pawh hian Pathian fa kan ni ti hi in hrilh nawn fo kan ngai thin a ni. Cu ruangah cun Pathian rian kan ṭuan cuahmah lio zongah hin Pathian ca i kan ti cuahmah lio zong hin Pathian fa kan si ti hi van i theih ṭhan lengmang le van i chimh ṭhan lengmang hi kan hau tawn. A tharin rongbawl mek te pawn ka hre taw lawm ti lo a, a thar ni tina Pathian nena kun a chibai bukna nun hi kan nei a ngai tak meuh a ni. Pathian rianṭuantu pawl zong nih hin a thar in thlacam i Bawipa ca Bawipa sinah hin a thar in i pek ṭhan lengmang mi nun hi kan neih hi a herh tukmi si. Fapa tlanbo anga chia hlawh thinlung put hnenah Pathian ina fa nihna a pek ang chiah hian a van nuam em. Pathian ina chia hlawh thinlung a Pathian hnena pu chunga kirte hnenah hian Pathian in fa nihna min pe tawn ni ti i tharin hre tharang u. Pathian nih hin sin um lungthin put in Pathian sinah a kiarmi lungthin hi zeitik hmanh ah Pathian nih hin a hnawl bal lomi a si a nuam tuk ti kha van thei ṭhan hna usih te. Kan unau te helai ah US ah ram ṭha zawk ah in um a. Kan unau pawl hika zawn ram ṭha USA ram ah nan um i. Han ngaihtuah le te u kan thiam le finna vang anim USA kan um hi. Van van tuaktan ṭhan hmanh u kan thiam le kan hngalh ruangah ma USA ram ah hin kan um. Pathian khawngaihnak vang chauh a ni. Pathian zaangfahnak ruangah si lo maw? Chan um loin hei lai hmun ah hin Lalpan a um tir lo cheu nia. A chan um loin hika zawn hmunhma ah hin Pathian nih a kan chiahmi kan si lo. Pathian belruat thinlung chuak te hi. Pathian nih a remruatmi hna thinlung chuak pawl hi. Chanchin ṭha hril tur a ruat kan ni ti hi a thar in hre thar leng u. Annih pawl zong hi Pathian thawngṭha phurtu an si ti hi a thar in rak kan ruahpiak ṭhan u. A to ber atan chuan hei hi soi ka duam. A dih donghnak bik ah cun mi hi hi chim ka duh. Lal Davida khan Goliatha a that a. David nih khan Goliath kha a thah. Kum tam tak a ral hnuah Saul an thah, Davida thah a tum ve lai khan. Kum tam tak a liam hnuah khan Saul nih David kha thah a timh ve lio ah khan. Lal Davida chuan invenna turin Ahimelek hnenah hmanrua a dil a. David nih cun Abimelek sinah khan i vennak ding caah hriamnam a hal. Goliatha Ela ruama i thahna hmanrua tho kha ka lo la kawl ṭha, ka lo la dah ṭha sin a tia. Goliath na rak thahnak i nam kha kan chiahpiak ko si. Lal Davida chuan chu ngei chu min pe ta che a ti a. David nih cun cu bak cu rak ka pe ṭhan tiah a ti. Helai ah USA ram ṭha a min hruai thlengtu kan Pathian chak a hi vui ni ah pian a la ngai reng a. Hika zawn hmunhma USA a kan hruaitu kan Pathian a ṭhawnnak hi nihin ni ah hin aa khat pengmi kha si ko. Kan ram buai mek hnena chang tur pawhin kan Pathian hi a la rin tlak a ni. Kan ram a buai liomi cuahmah zongah hin kan Pathian hi bochan tlak a si ko. Lal Davida chuan Pathian rinchhan chauh a hnehna a chang ti a inhria a. David nih cun Pathian bochan lawng in teinak ka hmuh ti kha a theih. Saul a bei let tura invenna tur atan chuan Pathian chakna chauh tho a ni a duh ang chiah khan. Saul ral i vennak ding ca zongah khan Pathian ṭhawnnak thawng lawng a si. Keini pon USA min hruai thlengtu Pathian tho hi voi ni hian kan ral bei le kan ram tan hi kan mamawh tho a ni ti hre thar leng u. USA kan phanhtertu Pathian nih hin kan ram caah dir ve ding le kan ram caah nihin ni ral a kan dohpiaktu ding zong hi a si ti hi a thar in theih ṭhan a hau. Mizoram chung kan unau tam tak te in lo hawng a. Mizoram chungah kan unau tam tak te nan rak kiar i. Hun hmasa lam le hmaan lai thil thleng avangin thlamuang lo deuhin in um ka ring. Thil hmasa lio i a rak phan cangmi ruang le thil ruangah khan lung lungdai lo tein nan um kha ka ruah ko. Mi pahnih khat thil ti sual avangin. Mi pakhat pahnih nih an thil an ti sualmi ruangah. Midang zong zong Myanmar atanga local kan unau te zong zong pawh Mizoram atang hmanah chuan hnawh chhuah ṭhin in ni a. A hlan lio ah cun mi pakhat pahnih thil sual tuah ruangah khan Mizoram i rak ummi Burma pawl vialte zong kha ṭhawl in nan rak um. Mahse tunah thung chuan thlamuang tak a um turin ka duh cheu a ni. Atu ah hin cun lungdai te le nuam tein um ding in khin kan duh hna ee. Thinlung chuak unau kan nihna hian a ti thlamuang zo lo cheu a nih pawn. Thinlung chuak unau kan sinak nih hin hnangamnak le lawmhnak aan pek khawh hna lo a si zongah. Isua thisen zara unau kan nihna tal hi chuan thlamuan a pe cheu se ka duh ni. Jesuh Khrih thisen thawngin unau kan sinak nih hin cun hnangamnak in pe ko hna seh ti hi ka duh. Bangladesh ram atangin tum khat chu raltlan an rawn lut a. Voikhat cu Bangladesh lei in ralzammi an rak lut ve. A ramri a hnam dang awm te, Mizoram ri a hnam dang awm te chuan a rukin an lo report ṭhin a. Ramri i Mizoram a ummi hna miphun dang pawl nih khan a thli tein khan an rak report tawn hna. Kan ram hruaitu te chuan heng kan unau te hi an lo luhna tura India sipai hnena in lo hek le nih chu in khua kan hal ang ti khawpin an thlavang an hauh a ni. Mizoram kan unau te nih khan ramdang lei mi pawl hna kha mi hihi raltlan i a rak rami hna minung pawl hi India ralkap sinah a si lo ningin nan va chim i nan va ti si ahcun nan ram hi kan khangh lai tiah an va ti hna. Chutiang khawp chuan Pathian hian tuna Mizoram chunga cheng mek te mipui te zingah hian kan thinlung in in unau unau kan nihna hi min hneh tawh a ni. Cu ruangah cun Pathian nih hin Mizoram chung i a ummi khuachak lei kan ti lai cu mah pawl zong siseh kanmah zong siseh kan lungthin hi Pathian nih hin a kan tei tuk cang ko. Kan hun kal tawh theihnghilh ah thlamuang taka um turin ka duh cheu a ni. Kan kan hnulei thil vialte hna kha philh in lungdai le thanuam tein um ding in khin hnangam tein um ding in hin kan duh hna. Mahse chin kan unau te thil pakhat cia ka ngen du cheu. Sihmanhsehlaw Chin kan unau te thil pakhat te khi nawl kan duhmi hna a um. Mizoram kan economic dinhmun a chia a. Mizoram hi cawnnak lei ah le eidin lei ah khan a chia, economic kha a chia i. Myanmar le Bangladesh le Manipur tanga ral tlan on lut hi a vai total in sing a chuang an ni to ni. Manipur lei le Kawlram lei in a rak tlimi hi thong sawm nga deng an si cang. Liando te unau anga engkim nei chun chun ei tur erawh chuan a mipui te chuan kan in huam a. Liando te unau bantukin neih chunmi ei ti kha cu mipi nih khan cun kan i huam ko. Mahse chungah chuan kan pawn lamah kan unau te hian hma run la ve turin kan duh cheu a ni. Mah ruangah ramleng ummi u le nau hna nih hin an eidin ve nak ding caah khan hma van la ve u ti khi kan duhmi a si. In mi le sa te in hmangaihna ram chung ngei in ti lan hi chu kan lo hmu ṭhin a. Nan nan u nan nau hna nan dawtnak hna timi ram chungah nan dawtnak hna timi kha cu kan hmuh ko hna. Mahse Bible in engtin nge min zirtir? Sihmanhsehlaw Bible nih zeitindah kan cawnpiak tiah cun. Nangmah nih hmangaihtu te chauh in hmangaih hian enge in tan lawm an awm ang a tia ni. Bible nih cun nangmah aan dawtu lawng na dawtmi cu na ca hrangah zeidah hlawknak a um tiah a ti. Chung te cu misual te pawn an ti ve thei a tia ni. Cu bantuk cu misual mi zong nan tuah khawh ve mi pei si ko cu. Kan Pathian erawh chuan Bible ah kebai te bengngong te mi chan hai zawk te chu sawm turin min ti a. Bible nih cun hnachetmi hna le kebeimi hna vialte kha au dingin a kan ti, zohkhenh dingin a kan ti. Chutiang chiah chuan kan Chin unau te chauh ni loin Bangladesh le Manipur raltlan te pawh hi hmangaihna rawn lantir ve turin ka ngen duh cheu a ni. Namah khuachak lei lawng si loin hin Bangladesh le Manipur ral a rak zammi a rak rami vialte hna zong hi dawt ve ding le zohkhenh ve ding in hin ka duh ee. Lal Isua kha he khawvel ah lo kal lai khan. Jesuh Khrih vawlei ah rak rat lio ah khan. Nawci zuar te. Aa zuarmi pawl hna. Sum hlep ruk cing te. Tangka ei a hmangmi. Khang mi te hnenah khan. Mah mi pawl ah sinah khan. Isua anih zia in hriattir a. Jesuh nih a nunzia kha theihter hna. Chandamna a thlentir ang chiah khan. Khamnak khamnak a hmuhter hna bantuk tein khan. Khatiang chiah khan keini pawh hian voini ah hian min pe let thei lo tu te chungah hian hmangaihna kan lantir hi a ngai ni. Mah bantuk tein khan kan nih zong nih hin a kan pe kho lomi hna cungah khin dawtnak kan va langhter khi a biapi. Ho u kan ram tan hian i ṭangtlang ang u. Rak ra u kan ram caah hin ṭuanṭi hna u sih. Kan ram chung Mizoram chung chauh a raltlan te tan chauh ni loin kan in unau na thinlung pu hian Nehemia ṭawngṭai ang khan kan harsatna zawng zawng unau in a harsatna kan tawh zawng zawng hi ṭangrual a kan bei a kan dintlan a ngai tawh a ni. Kan unau i Nehemiah i thla cam bantukin khan rak ra u law kan dihlak te hin kan unau caah kan dihlak te hin ṭangṭi hna u sih ti khi tuni caan ah hin a haumi a si. Chinlung chuak fate kan hma hruaitu cu sipai hotu Pathian lo ni sela. Chinlung chuak a fale hna a kan kan hma kan hruaitu dingmi cu ralkap bu kan Pathian kha siseh law. Cumi tur chuan kan sipai za hotu kan Pathian hnung zui ang u. Cu bantukin cun ralkap bu hruaitu a hnulei kha zul ko hna u sih. Cu zong cu ka soi thei ni seh Lalpan kan zatan man mi sawm sawm rawh seh. Mah vial cu ka chim khawh tawk siseh law kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh.